Hello Mising régam. Ngo silo Boginodi tari onit dung. Silo ngo jaga sop gíla kangké kapé kapin jegém kaji ngo nolum léngkanyé. Kapé jaga ké sé yumra dak adi jegém. Ekdom adi jegém bidak. Bar adi ruingé na jaga sé. Kapé yumrang jaga sé. Sa bagan sé mukangtoka. Kapé sa bagan dun jaga sé. Ajoné jili ako dung. Jili sém supak singkola ngolu gídakbong. Kapé gídakji katok jili sém ngolu nolum léngkandung. Jaga sé kapé kaikangan pé bali bari dung. Wé bari kaikangan kapé kati dung kat. Sé ngoluk bai érangkul gíkandung, sé anars bari sém katok. Kapé anars bari patita. Sé kopak, sé gué bariém kapé patil matak. Boria patil matak gué bariém. Sa bagan sé mukangtoka. Kapé sa bagan dun jaga sé. Borokké sa bagan némdak sé. Ngo silo prothom kangkídung bík sa bagan sém. Gala kadang na, kintu aran anin nokum kangkímang ngana. Supak sé ngoluk tato kumno gípítakbo. Finally korom pítokbo supak. Finally ngolu Lakhimpur supak pítokubong. Silo Lakhimpur town sé sota kulila aipé méporung taniyé. Ngolu siné méporung.